kubasuhuza mwese mukurikiye amakuru y'imikino kuri Africana TV. Ngiye tugiye kubana ni Didi Imana turi kumwe. Rero amakuru y'imikino tugiye kugarukaho n'amakuru menshi cyane agiye atandukanye agezweho muri aka kanya. Tugiye guhera mu Rwanda rero ku munsi w'ejo bazaba bakomeza, ubwo ni muri kimwe cya kabiri kirangiza muri Peace Cup. Ku munsi w'ejo rero hari imikino igera kuri ibiri, ni imikino itegerejwe muri Stade Amahoro. Ekipe ya APR FC niyo izaba ifungura umukino ku isaha y'isa 9, naho ekipe ya Rayon Sport izaba isoza niyo izaba ikina isa 12 ku munsi w'ejo. Turaza kuba tubigarukaho ndetse n'amatike mu buryo bwo kwinjira kuri stade bwamaze kuba rero bujya hanze. Ama ekipe yose amarashishikariza abakunzi bayo kuba bagura amatike kugira ngo baze bashyigikira aya makipe muri rusange. Naho muri ekipe ya Rutsiro FC ubuyobozi bwamaze kuba hanangiriza umutoza w'iyi ekipe ndetse n'umunyezamu w'iyi ekipe ya Rutsiro baza kuba bahabwa ibihano. Turaza kuba tubigarukaho muri rusange. Na mugabane w'i Burayi naho turaza kuba tunyarukirayo tahera muri ekipe ya Manchester United. Rero muri iyi ekipe bamwita Victor Gonçalves ndetse na Victor Osimhen mu nzira zerekeza muri ekipe ya Manchester United. Naho Hans Flick uyu ni umutoza wa ekipe ya FC Barcelona, nawe akaba agiye kuba yongera amasezerano. Muri iri joro isa 3 ekipe ya Arsenal ku kibuga cyayo nayo iraza kuba ikina umukino wayo wa kimwe cya kabiri kirangiza muri UEFA Champions League. Turaza kuba tubijyaho muri rusange, ndaza kuba nkubwira ama ekipe ya Real Madrid isigaje kugira ngo rero ibe yasoza shampiyona muri La Liga. Aya makuru n'andi menshi cyane agiye atandukanye turaza kuba tuyagarukaho mu kanya gato. Reka nze duhere mu Rwanda mu rw'imisozi igihumbi ku munsi w'ejo bazaba bakina. Reka dutangirire kabisa mu Rwanda ku munsi w'ejo ni Peace Cup, bazaba bakina imikino yo kwishyura muri kimwe cya kabiri kirangiza. Ama ekipe azakomeza ku munsi w'ejo azahita yisanga ku mukino wa nyuma azahuza rero aya ma ekipe azaba yakomeje ku munsi w'ejo. Rero ku isaha y'isa 9 ekipe ya APR FC izaba yakiriye ekipe ya Police FC. Mwibutsa ko umukino ubanza no mukino wabereye kuri Kigali Pele Stadium hari Nyamirambo, umukino uza kuba urangira igitego kimwe kuri kimwe. Rero ku munsi w'ejo ekipe ya APR FC niyo izaba yakiriye uyu mukino. Ekipe APR FC kugira ngo izisange ku mukino wa nyuma ikisabwa kuri uyu mukino ni ugutsinda cyangwa se ikanganya ubusa ku busa kugira ngo ite yisanga ku mukino wa nyuma. Naho undi mukino uzaba no mukino uzatangira ku isaha y'isa 12 ekipe ya Rayon Sport izakira ekipe ya Mukura Victory Sport yahari yihuye. Rero no mukino nawo uzabera hariya kuri Stade Amahoro ku isaha y'isa 12 ku munsi w'ejo. Ekipe ya Mukura Victory Sport mu rugo kuri stade yahuye yaje kuba inganya na ekipe ya Rayon Sport igitego kimwe kuri kimwe. Murabyibuka n'umukino waje kuba rero utabera igihe bitewe no ku mukino ubanza wabayereye ihwete 15 baje kuba bawusubika kubera ikibazo cy'amatara. Uyu mukino za kuba usubirwamo. Rero aya ma ekipe yombi aza kuba agwa miswi igitego kimwe kuri kimwe. Rero ku munsi w'ejo aya ma ekipe yombi azaba akina umukino wo kwishyura. Ni ekipe ya Rayon Sport rero ku munsi w'ejo irabizi neza ko isabwa gutsinda cyangwa se ikanganya ubusa ku busa kugira ngo izisange ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro muri rusange. Rero uburyo bwo kugura amatike bwamaze kuba bujya hanze ku bantu bifuza kuzareba iyi mikino kimwe cya kabiri kirangiza muri Peace Cup hano mu Rwanda. Muri Regra ubwo ni hejuru yaba kuri etage hasi na etage yo hejuru kwinjira kugira ngo rebe iyi mikino yombi uko ari ibiri. Ubwo usabwa kwishyura amafaranga agera ku bihumbi 3, muri VIP ni 30, VVIP ni 50 ndetse mu yindi myanya y'icyubahiro ni ibihumbi bigera ku 100. Rero batangaje ko kugura amatike hakiri kare ibiciro nuko bihagaze, naho abazagura amatike ku munsi wa nyuma ibiciro bizahita bihinduka hasi no hejuru. Rero azaba byari 3 bizataba ibihumbi 5, naho VIP byari 30. Abazagura itike ku munsi wa nyuma bazata bagura amatike ku bihumbi 50, naho rero VIP yari 50 bizataba ibihumbi 100, naho indi myanya y'icyubahiro isigaye izahita iba ibihumbi bigera ku 150. Rero aya ma ekipe yose ukarane ya ekipe ya APR FC, Rayon Sport, Mukura Victory Sport ndetse na ekipe ya Police, aya ma ekipe ariteguye cyane ndetse ari guhamagarira abakunzi bayo muri rusange kuzaza gushyigikira aya ma ekipe kugira ngo barebe ko ama ekipe yabo muri rusange yazisanga ku mukino wa nyuma wa Peace Cup. Rero nuko bihagaze mu gikombe cy'amahoro hano mu Rwanda mu rw'imisozi igihumbi. Reka dukomereze kandi
yandi makuru ari kuvugwa hano mu Rwanda nuko muri equipe ya Rayon Sport bamwita Faringanye niwe top scorer kugeza magingo ya nubwo agize ikibazo cy'imvune gituma azamara sezo yose atagaragara rero mu mikino y'equipe ya Rayon Sport. Faringanye niwe ukiyoboye ba rutahizamu hano mu Rwanda n'ibitego bye bigera kuri 13, akaba akurikiwe n'abakinnyi bagera kuri babiri bamwita Omar Abba n'ibitego 11 ndetse na Hussein Selafi n'ibitego bigera kuri 11 hano muri equipe ya Rayon Sport. Faringanye niwe ukibayoboye muri rusange. Reka dukomereze kabisa no muri equipe ya Rutsiro Football Club nyuma yuko iyi equipe itsinzwe ibitego bigera kuri 5 na equipe ya APR FC muri championnat. Abayobozi cyangwa se ubuyobozi bw'iyi equipe muri rusange bwese bufatira ibihano umutoza w'iyi equipe ya Rutsiro bamwita Gatera Musa ndetse n'umunyezamu w'iyi equipe bamwita Ronald Matumele nabaje kuba rero afatirwa ibihano yaba uyu mutoza w'iyi equipe ndetse n'umunyezamu w'iyi equipe bombi nyine bahise bahanishwa kumara imikino igera kuri 5 ubwo ni imikino isigaye yose kugira ngo championnat irangire bari hanze y'ikibuga. Bivuze ko rero imikino igera kuri 5 isigaye kugira ngo championnat irangire. Imikino iyi equipe ya Rutsiro Football Club izakina izaba iri kuyitozwa n'umutoza wa kabiri rwo n'umutoza wungirije bamwita Rubangura Omar niwe mutoza uzatoza imikino igira kuri 5 iyi equipe ya Rutsiro Football Club izaba isigaje gukina. Nongera kukibutsa ko umukino iyi equipe ya Rutsiro Football Club izahita ikurikizaho n'umukino iyi equipe izahita ikinamo na equipe ya Rayon Sport muri rusange. Equipe ya Rayon Sport niyo izakira equipe ya Rutsiro no mukino uzahita ukurikiraho. Ubu turi kwibaza duti ese niba iyi equipe ya Rutsiro yaratsinzwe na equipe ya APR ibitego bigera kuri 5 kubusa ese equipe ya Rayon Sport yo izayitsinda ibitego bingahe? Ni ikibazo turi kwibaza kugeza maginga equipe idafite umunyezamu wayo ndetse n'umutoza wayo. Naho andi ma equipe akomeje gustragolinga hano muri Rwanda National Premier League na equipe ya Muhazi United ndetse na equipe ya Vision Kigali Vision FC. Aya ma equipe yombi rero kwikura muri red zone bishobora kuba bizagorana cyane bitewe nuko aya ma equipe atari kwitwa neza uko bikwiye. Equipe ya Vision ikaba iri ku mwanya wa nyuma n'amanota agera kuri 20 naho equipe ya Muhazi United ikaba iri ku mwanya wa 15 n'amanota agera kuri 26. Uri kumva ko rero aya ma equipe mu gihe atabagize icyo akora rero yazisanga muri deuxième division nyuma yuko equipe ya Kiyovu Sport yasoje fazare iri muri aya ma equipe abiri ya nyuma yamaze kuba yikuramo ikaba iri ku mwanya wa 10 ndetse ikaba ifite amanota agera kuri 30. Rero congratulation kuri Kiyovu Sport yabashije kwikura muri aya ma equipe yarari muri red zone. Rero nibyo nakubwira muri Rwanda National Premier League. Reka nze mu kanya gato tuhite dukomereza ku mugabane w'i Burayi n'amakuru ari kuvugwayo agiye atandukanye. Reka dukomereze ku mugabane w'i Burayi tugiye guhera muri equipe ya Manchester United. Equipe ya Man U rero yamaze kuba ishyira hanze abakinnyi bagiye batandukanye igomba gushakamo umwe ugomba kuba umukinnyi w'ukwezi muri rusange by'umwihariko barangajwe imbere na Bruno Fernandes bamwita Casemiro, Harry Maguire ndetse n'abandi. Aba ni abakinnyi equipe ya Manchester United yamaze kuba ishyira hanze bagomba guhitamo umukinnyi umwe ugomba rero kuba umukinnyi w'ukwezi kwa kane. Rero nawe niba ushaka kuba umwe mu bagomba gutora nuko ugomba kujya kuri App Store ya cyangwa se Play Store ka downloading application ya Manchester United ugafunguza rero ukaba nawe waba umwe mu bantu bagomba kujya mu gutora umukinnyi ugomba kuba uw'ukwezi muri equipe ya Manchester United. Naho ama equipe amaze kuba yatwara championnat ubwo ni ama equipe afite Premier League nyinshi mu gihugu cy'Ubwongereza. Equipe ya Liverpool na equipe ya Manchester United ziri kunganya championnat zigera kuri 20 ama equipe yombi amaze kuba yatwara. Aya ma equipe yombi rero akurikirwa na equipe ya Arsenal ifite championnat zigera kuri 13 zigakurikirwa na Manchester City ku mwanya wa 4 na championnat zigera ku 10. Aho ku mwanya wa 5 ni equipe ya Everton ifite championnat zigera ku 9 za
Premier League ifite rero nuko bihagaze ama equipe agera kuri atanu ari mu gihugu cy'Ubwongereza afite shampiyona nyinshi, naho muri Champions League ndakwibutsa ko rero aka kanya equipe ya FC Barcelona y'abagore yageze ku mukino nyuma ya Champions League, aho izaba ihura na equipe ya Arsenal y'abagore nayo yamaze kuba igera ku mukino wa nyuma. Rero n'uyu munsi UEFA Champions League mu bagabo baraza kuba bakina imikino ihari. Equipe ya Arsenal iraza kuba yakiriye equipe ya Paris Saint-Germain mu gihugu cy'Ubwongereza kuri Emirates Stadium muri iri joro ku isaha y'isa 3, naho ku munsi w'ejo equipe ya FC Barcelona muri Espagne izaba ifite guhura na equipe ya Inter yahariya mu gihugu cy'Ubutaliyane mu mikino ya kimwe cya kabiri kirangiza. Mwibutsa ko iyi ngiyi ari imikino ibanza muri rusange. Rero muri equipe ya Real Madrid, equipe ya Real Madrid nayo niyo dukomerejemo. Equipe ya Madrid ikaba isigaje imikino igera kuri 5 kugira ngo ihite isoza shampiyona. Madrid mu mikino 5 isigaje ifite equipe ya Celta Vigo, ikagira match ya FC Barcelona igomba kuyihuza nayo muri shampiyona, ikagira equipe ya Mallorca, Sevilla ndetse na equipe ya Real Sociedad. Ubu turi kwibaza tuti ekese equipe ya Madrid muri imikino igera kuri 5 ifite izitwara ite muri rusange, se iyi equipe ya FC Barcelona igomba kuba yayitsinda cyangwa se Madrid izayigaranzura ibashe kuba rero yayitsinda umukino wo kwishyura. Mwibutsa ko umukino ubanza equipe ya FC Barcelona yatsinze equipe ya Real de Madrid, naho Carlo Ancelotti uyu n'umutoza equipe ya Real de Madrid yamaze kuba rero yumvikana n'ishyamba ry'umupira w'amaguru mu gihugu cya Brazil. Rero mu minsi ya vuba bidatinze uyu Carlo Ancelotti arabateretse amasezerano ye mu gufata iyi equipe ya Brazil akazayitoza mu mikino y'igikombe cy'isi. Rero nabyo nibyo gutegereza tukareba kugira ngo turemenye ngo ese byabaye didane byarangiye. Rero nuko bihagaze, ariko hari ku mugabane w'Uburayi hari umunyamakuru ageze gutya afata abakinnyi bagera kuri 11 abagira abakinnyi beza muri UEFA Champions League kugeza maginga ya mwizamu yashyizemo David Raya, uyu n'umunyezamu wa equipe ya Arsenal, naho umutima wa defense ashyama ba defenseur bagera kuri 4 bamwita Nuno Mendes n'umukinnyi wa equipe ya Paris Saint-Germain bamwita Alexandre Bastoni wa Inter, afata William Saliba wa Arsenal ndetse na Achraf Hakimi wa equipe ya Paris Saint-Germain. Abona aba defenseur 4 mu kibuga hagati ashyiramo Declan Rice wa Arsenal, Vitinha equipe ya Paris Saint-Germain ndetse na Pedri wa FC Barcelona, naho batatu bataka akoresha Rafinha, Ousmane Dembele ndetse na Lamine Yamal. Rero abona abakinnyi be 11 abona beza muri UEFA Champions League kugeza maginga ya. Nimba wemeranya nawe ubwo uratubwira muri komanteri. Rero reka dukomeze andi makuru twabateguriye nuko umusifuzi uzasifura umukino wa FC Barcelona ndetse na equipe ya Inter ku munsi w'ejo n'umusifuzi w'umufaransa bakaba bamwita Clément Turpin. Uyu rero niwe uzaba usifura umukino w'ejo muri rusange, rero akaba akomoka mu gihugu cy'Ubufaransa. Naho Pedri uyu no mu midfielder wa equipe ya FC Barcelona nawe ari kubona ko bishoboka ko igikombe kiruta ibindi mu bikombe abakinnyi batwara ku giti cyabo, ubwo ari igikombe cya Ballon d'Or nyuma yuko Rodri wa equipe ya Man City agitwaye. Uyu nawe Pedri ari kubona ko bishoboka ko nawe rero iki gikombe nawe yagitwara. Rero nimbona ko nawe Pedri yatwara Ballon d'Or nawe uraza kuba utubwira muri rusange. Reka nze mu kanya gato dukomeza amakuru yacu agiye atandukanye n'abateguriye. Tukiri muri equipe ya FC Barcelona, reka dukomereze ku mutoza wayo bamwita Hans Flick. Uyu mutoza nawe rero vuba bidatinze ntagihindutse agiye kuba rero atreka amasezerano ku masezerano yarasigaje, agiye kongeraho indi myaka. Rero uyu Hans Flick rero mu minsi mike cyane araba asinya amasezerano agomba kugera mu mwaka wa 2027 mu mpeshyi yawo ubwo ni mu kwezi kwa 5. Rero uyu Flick agiye kuba rero yongera amasezerano nyuma yuko akomeje kwitwara neza muri equipe ya FC Barcelona. Naho muri equipe ya Manchester United ubu ni bid zigera kuri miliyoni 51 bateretse kuri Victor Osimhen guturuka muri Galatasaray, akaba ari umukinnyi w'inizanyo wa equipe ya Napoli, ariko ubu tuvugana nago biraba
confirmed ekipe ya Napoli iracyashivuga ati amafaranga ni makeya cyane. Rero ekipe ya Manchester United ntago irarekura kuri Victor Osimhen, ubu tuvugana niwe top scorer muri Turukiya, ubwo ni Super League hariya mu gihugu cya Turukiya, akaba ari nawe rero ufashije kuba agiye kuba ahesha igikombe cya shampiyona iyi ekipe ya Galatasaray, nyuma yuko yari ihangariye igikombe cya shampiyona ekipe ya Fenerbahce, ubu tuvugana iri gutozwa na mutoza Jose Felix Maria Mourinho. Uyu rero ni umutoza ugiye unyura ama ekipe agiye atandukanye, yaba ekipe ya Chelsea, ekipe ya Inter, Manchester United, Porto n'andi ma ekipe agiye atandukanye. Naho rero reka nongere nkubwire ko Arne Slot, uyu ni umutoza wa ekipe ya Liverpool ndetse na kapitene Virgil van Dijk, rero ari ubwa mbere bibayeho muri Premier League ko ngo ni Abahorandi, yaba umutoza ndetse na kapitene bombi ari Abahorandi babashije kuba batwara Premier League. Ni ubwa mbere bibayeho mu mateka rero ya Premier League. Gukomereza muri ekipe ya Manchester City, umunyezamu wayo bamwita Edson Marias, uyu munyezamu w'umunyabrazil akaba ashobora kuba agiye gusohoka muri ekipe ya Manchester City bitewe nuko ekipe ya Man City irashaka umusimbura we. Ama ekipe yo muri Arabia Saudite ari kumushaka hasi hejuru. Naho rero bamwita Victor Goncalves, nawe mu minsi ya vuba rero ntagindutse, rero ashaka kuba yakerekeza muri ekipe ya Manchester United, biri kuvugwa kandi ni ibintu bishoboka cyane. Rero tugeze ku musozo w'amakuru y'imikino twabateguriye, reka tuzasubire ku munsi w'ejo tuganira amakuru y'imikino azabagezweho. Ciao ciao.